Sa mga pangyanot na bareta, tulong persona arestado sa operasyon kontra droga sa Naga City. Lampas 300 na pulis trainees pigpasairarom sa training sa pagresponde sa insurhensya. On-site assisted SIM registration ka National Telecommunications Commission o NTC Bicol nagpapadagos. Asin piling estudyante sa Albay, nakareceiving in educational assistance hale sa Ako Bicol Party List. Miyerkules, Marso 29, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak, Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Katanduanes at sa 90.7 Radyo Oragon Ligaspi. Tulong persona kabali ang sarong public safety officers sa Camarines Sur arestado sa operasyon kontra droga. Detalye sa report ni Ninia Valladolid. Arestado ang tulong persona kabali ang sarong public safety officer sa pigkasar na drug bypass operations sa Barangay Triangulo, Naga City, alas 11:20 in Banggikan, Marso 27. Nakuha sa mga suspect ang 4 na pidasong transparent plastic sachet na may gabat na 10 gramo nin pigtutubudang shabu o 168,000 pesos ang street value. Binisto ang mga suspect na sinda Alfred Bien Nieves, 30 anyos, public safety officer, Mark Dave L. Gubien, 30 anyos, OFW, asin Ismael Aboral Honorio, 52 anyos, electrician. Entero residente kan Barangay Triangulo. Ang ganitong klaseng ang pagde-dismantle ng drug set ay considered na high impact operation kasi malaki yung significant no yung resulta niya doon sa community. Kasi pag nagme-maintain ng drug den, ibig sabihin may mga pumupunta sa kanyang parokyano para gumamit ng illegal drugs. Ang pinagsarong pwera sa Kanpideya, Camarines Sur, asin Naga City Police Office Station 5, ang matarayong pong naka-arestar sa mga suspetsyado na sa presente, nasa kustudiya na Kanpideya asin naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ninia Valladolid, Bicol University Intern. Lampas 300 na pulis trainees pigpasairarom sa training manungod sa pagresponde sa insurhensya. Detalye sa report ni JV Salvidar. Matapos na makaresibe nin sumbong dapit sa presensya kan rebelding grupo, tulos na nagpasiring sa pigtutukdong lugar ang Puwersas Armadas nga ninberipikaron ang naresibing report. Pag-abot sa lugar, digdi na nangyari ang inkwentro na nagresulta sa pagkakairido kan sarong miyembro kan PNP. Alagad ang mga maaksyon na eksay ng ini, parte sa na kan field training exercise na pigkukondusir kan Regional Training Center Bicol para sa sendang police trainees. Segun kay Police Executive Master Sergeant Ryan Lienar, Resas, Chief Tactics kang RTC Bicol. Anum na bulan kun minadurar ang pagklase kan mga estudyanteng pulis. Apat na bulan nakasentro ang mga ini sa academics. Mantan ang natatadang saro may kabangang bulan o 45 dias, iyo ang pagpapasairarom sa trainee sa field training exercise o internal security operations. Bali itong FTX na ito, part ng ISOPACE or sinasabi ko kanina na internal security operation na ginagawa yung like for example, the patrolling, the immediate action drill na ginagawa na sa labas na ng kampo. Ang mga estudyante kan class 2021-04 sandiglahi, iyo ang mga kabaling unyan sa nasambit na training exercise. Kompuesto ini nin duwang grupo. Sa total na 340 estudyanteng pulis, 300 digdi ang gikan sa Philippine Drugs Enforcement Group, mantang ang 23 na iba pa ang haliman sa Police Regional Office. Especially doon sa atin. Ito yung makikita natin yung nade-develop yung usually kailangan ng strength dito para magkaroon sila o mag-operate sila doon sa ground. Ha? Sabi nga hindi biro-biro ang pag nasa ground ng isang police training. Then pangalawa, yung tawag na teamwork. Kasi move by team itong ginagawa nila, move by platoon, move by company. Hindi ito individual task. Ha? Bali, team effort itong ginagawa ng isang police team na ginagawa sa FTX. Then,
Pagdating sa ground, yung tinatawag na ang pulis ay mag-conduct ng tinatawag na police community relation sa community. Pigkondusir ang training sa Barangay Pawaligas Spesitika na kaaging Sabado, Marso 25. Pagduduon ni Yena Resas, apwera sa karaman sa man iba-ibang taktika asin mas mokusog na hawak, digdi man nabibilog ang maray na pag-iribanan. Nagkaroon kami ng tinatawag na practical exercise, yung sabi ko nga kanina, internal security operation. Habang nag-conduct ng patrolling yung ating mga police training na tinatawag na Public Safety Basic Recruit Course Class 2021-04 Sandig Lahi, ay napadaan sila doon sa isang barangay na nag-conduct ng tinatawag na nag-aani ng palay. Then habang napadaan yung ating mga police training doon, sinulungan ng ating mga police training noong pag ang tawag noon pag ani ng mga palay. Okay, kaya hindi inabot ng isang oras yung pagtatrabaho ng ating mga farmers doon sa Barangay Pawa. Halos malaking sobrang tuwa ng ating mga farmers na nakita, hindi sila na kung tatrabaho nila, abutin ito ng 3 days. Sa Abril 11, nakatalaan na mag-graduate ang members kan class 2021-04 Sanding Lahi. Para sa mga baretang tatak Bicol, JV Salvador, Bicol University intern. On-site assisted SIM registration kan National Telecommunications Commission o NTC Bicol nagpapadagos. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Amay nagpasiling sa Padang Shrine sa Barangay Padang sa siyudad ni Legazpi ang residenteng si Wendy para magparehistro ng SIM card. Kaso bagong aga kaya, mismong ang personahes ka National Telecommunication Commission o NTC ang nagpasiring sa indang barangay para sa on-site SIM registration. Sabi niya, dakulang bagay ini, urog na sa iyang nagpurbarman kuta alagad da inakatapos sa pagpaparehistro. Base po sa eksperyensya ko ngunya na aldaw, nahiling ko po sa confirmation, nakulaon po na advantages ini para sa mga tao na dahil pa nakaka pa-register po. Dahil kung halimbawa po may kaso na nawara po ini una SIM nindo, po pwede daan nindo ini ma-retrieve or magduman lang sa Globe Station para po makuha giraray sa SIM, same SIM, pero kung nawara na sa old, madi-deactivate ito and the new one, makukuha nita sa Globe. Para naman sa NTC Bicol, pinakaobheto kan sa indang programa na maabot ang mga lugar na may maluyang internet. Ngani dai na madipisilan sa pagpaparehistro ang mga residente. I highly encourage everyone na hindi pa nakaka-register ng SIM nila to register now and ASAP. Huwag po nating paabutin pa na doon tayo mag-rehistro sa deadline ng SIM registration in April 26, 2023 kasi maaari maging congested na naman ang sites. So as early as now, we invite you, kumalapit ka lang sa area, pumunta dito po sa Padang Memorial Shrine para ma-assist ka namin sa pag-register ng iyong SIM. Pangapodan kan NTC Bicol sa publiko na dai na paghalaton ang huring aldaw nin SIM card registration sa Abril 26. Mientras tanto, ang aktibidad parte pa kan Philippine Information Agency o PIA Albay Caravan katakod sa selebrasyon kan Women's Month na obhetong mas maira ni pa sa publiko ang mga programa, impormasyon asin asistensya kan gobyerno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Ika-24 ang anibersaryo kan Coast Guard Bicol pigsilibrar. Asin piling estudyante sa Albay nakaresibi ni asistensya hali sa Ako Bicol Party List. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong kanagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan na Ako Bicol Online TV. DOH Bicol padagos na nakakapagtala ni mga panibagong kaso kan COVID-19. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kan Department of Health Bicol, 17 ang panibagong tinamaanin COVID-19 sa riyon. Naitala ini puon kan Marso 19 sundo Marso 25. Pinakalangkaw na tinamaanin COVID-19 ang probinsya ng Camarines Sur na may 8 kaso. Sinundan ini kan Albay na may 4 na panibagong kaso, 3 sa probinsya ng Sorsogon, Pigsararo ang probinsya ng Masbate asin Catanduanes. Naglangkaw ini kumpara ka na kaaging Marso 12 hasta Marso 18, kung sa interese sa nang tinamaan ka na sabing Helang. Mientras tanto, dugang na 36 ang bagong nakarecover sa Helang, 25 sa Camarines Sur, 4 sa Camarines Norte, 3 sa siyudad ni Naga, asin Pigduan Catanduanes asin Sorsogon. Mantang 14 ang binawian ng buhay na enterong taga Camarines Sur. Sa pagpapadagos kan vaccination kan DOH Bicol, igwanin dugang na 342 ang dagdag na nabakunahan. Sa presente, igwanin total na 3,635,377 na ang fully vaccinated sa riyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Ika-24 ang anibersaryo kan Coast Guard Bicol pigselebrar. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Pigsisilibrar ngunya na aldaw Marso 29, kang Coast Guard District Bicol ang sindang ika-24 taon na anibersaryo. Presente sa selebrasyon, ang mismong komandan kang Philippine Coast Guard na si Coast Guard Admiral Artemio Abo. Istorya kang opisyal, dati man siyang naging pamayo kang Coast Guard Bicol. Apwera sa kaugma na liwat na makabalik, mas nakakapagpaugmada sa iya na mahiling ang dakulang pagbabago sa dati niyang komandan siya. Urg pang igwana digding makuko ang kapilya. Kasaya ko nga sa araw nito dahil nakita ko kung paano nag-evolve yung Coast Guard District Bicol. Sabi ko nga sa aking mensahe, isa ako sa kauna-unahang opisyal na nagtalaga ng Bicol. Hindi ako ang nagbigay ng issue noon para maging regional office siya, pero ako ang naatasan para buuin yung Bicol. Dugang pa ni Admiral Abo, saro sa mga katuyuang kansa iyang pagbisita. Iyo ang personal na mahiling asin maaraman ang mga pangangaipo pa sa laog kang komandansya. Umasa kayo na ang support ng National Headquarters dito sa Coast Guard Bicol ay magpapatuloy. Andyan po yung modernization ng Coast Guard, andyan yung ating asset acquisition and the enhancement of the population. We are expanding, the population of the Coast Guard is expanding. Kasama po dyan yung ating mga kasamahan dito sa region, ng Bicol region. Nagtaong kulor sa selebrasyon ang marching band kang Coast Guard Bicol. Apwera kay Admiral Abo, presente man sa aktibidad, ang Philippine Air Force, PNP Bicol, BFP, Philippine Army, BGMP asin iba pang ehensyas di gobyerno. Mientras tanto, asigurasyon kang ehensya, padagos sindang malalaoman kang publiko, bakusa na sa mga isyong pandagat, kundi iyaong permisinda, maserbi anuman na oras, anuman na panahon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. From your Coast Guardians. Piling estudyante sa Albay nakaresibinin pinansyal na asistensya gikan sa Ako Bicol Party List.
Detalye sa istorya ni Miriam Manalili. Gikan ma nito Albay, amay na nagpasiring sa syudad ni Legazpi ang mag-inan Selfa asin Vanessa. Ngunyan kayang aldaw ipigtalaan na makuha ni Vanessa ang educational assistance hali sa Ako Bicol Partalis asin DSWD Bicol. Para kay Nanay Selfa, bintahin ang God na igwang pig-uoprisir na siring na asistensya ang partido na labi ang pigtataong katabangan sa mga siring niyang magurang na bakusan na pagpapaadal sa mga aki ang pinaggagastusan. Dakulang bagay, ma'am. Sa mga financial, ma'am. Sa dakulong kay asindang eskwela. Ako, parte man sa kuya, dakulang ng salamat ko na nakalaog siya sa Ako Bicol. Nasa kadakulaan na talagang pagkukulang sa sarong sa financial po. Emosyonal ma na pigihras ni Vanessa ang sa iyang pangituroga na maging paratukdo na laom niyang marealisar sa tabang kan partido. Senior high school student si Vanessa sa saindang banwaan. Dako lang tabang pinin para sa kuya ta. Ano po? Kumaga, nakakatabang pinin sa pangangahipo ko bilang sarong estudyante po. Siring kan mag-inang Barnedo, beneficiary man kan parehong asistensya ang aki ni Nanay Emily. Nakala po magpapasalamat ko sa Ako Bicol Party List, lalo na kay Elizardi ko. Dahil sa opportunity namin na nakuha sa aki ko sa educational assistance namin. Dako lang tabag po inyo sa kuya, sa aki ko. Lunes, Marso 27, kan puuna naman kan partido ang pananoon ng pinansyal na asistensya sa mga kwalipikadong estudyante kan Albay. Segun kay Congressman Jill Bungalon, obheto ninda na makapagtaong alalay sa mga albayanong estudyante na ang sulamenting pigahagad nindang karibay, iyo ang mag-adal ni Matanos ang saindang piling benepisyaryo ngani sa dapit na panahon, makatabang man sa saindang kanya-kanyang pamilya, maging sa saindang kapwa. For 2023, no, there is a good news dahil kami po nila Congressman Zaldi, nila ex-former Congressman Pido Garbin, we took the initiative of having the Educational Assistance Fund increased for this year. And ito pong mga college as well as senior high school students, there will be an increase in the receipt of the financial assistance. 300 na estudyante ang benepisyaryo kaani kada aldaw o total na 900 na estudyante sa laog ng tulong aldaw na payout. 4,000 pesos ang pigtatao sa college students as in 3,000 pesos naman sa senior high. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Marian Manalili, Bicol University intern. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jenunyes. Salamat!